Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cúkkurbar, 1 tarík Februari 2019. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surhi ókkol. Atongwadi Mogor dhái uggúaye Ruáingga ekzonoré mara dóra gorí adá forainna goijjé Pokthot. Bangladecót sáhara luwa foijjé dé Ruáinggar kemot sófor goríbou Hollywoodor ektris Angelina Jolie. Arkanor larái solédde híbar zoriya honó baza nái dé Ruáingga faijja ókkolóttu mockil faa forer hoiyé hókkor dháiye. Reuters riportar duizonor mamolat gobá dil dé fulis hálasi faiyé ziyólottu. Bidecór hóboror surhi. Afganistan adde Siriyattu Amerikar fous ókkol tulí loi zaibar faisala batil Amerikar Senete. Hóboror húlasa. Arkanot asé dé Ruáingga ókkol Bormar decóitta no hoi elakar hókumotor zimmadar ókkole Ruáingga ókkoloré honó kessú goríbar ejazot no dedde hínor fúañti Mog ókkole yó Ruáingga ókkoloré ekéla lotfat dóile mara dóra gorí adá forainna gorí félai rakédde adde ar hodúnoré zane foijjonto fúrai féladde asé. Gelda hailla 31 taríkor din Pokthor Miyurkul Fukfarar 30 bosóijja Ruáingga ekzon farar dháke asé dé murat gasaitto giyé dé híntu wafes házinna górot aiyé dé thaimot Praindong Mog farar atongwadi Mogor dhái uggúaye Ruáingga híbare ruki nahókkot odór bare mara dóra gorí adá forainna gorí félaiyé buli Pokthottu hoiyé. Pokthor Miyurkul Fukfarar Nur Alom bin Yusuf 30 bosóre Miyurkulor dháke asé dé Praindong Mog farar fañszon atongwadi Mog ókkole híbare hálika lotfai odór bare mara dóra gorí adá forainna gorí zaga híyanot félai raikké dé buli hoiyé. Zibá raitor 9 baze foijjonto górot wafes no aiyér ar híbar górwala ókkole tuwai toi nile dé thaimot bidor mazé foijja hálotot lotfaiyé buli yó farattu hoiyé. Nur Alomoré matá faça de galottú loni olodde hálotot lotfaiyé dé foijjonto híba Ruáingga dé híyanolla Pokthor hospitalot híbare loi zai no fari farat asé dé dhaktor ókkolottu dabai gorá forer buli yó hoiyé. Ze dhaktor ókkolor hañsé sóiyi dabai nái dé híyanolla híbar hálot aró dinottú din komzur ói zargói dé hín dahá zar buli yó Pokthottu Ruáingga ekzone hoiyé. Pokthot asé dé Ruáingga ókkole yó honó kessú ham horos gorí hái no faredde híyanolla beci sá Ruáingga ókkolottu mas aiyadde murat zai honó dhílla duk gorí fet sola foredde biyaggulune hé hálotot buli yó hoiyé. Hollywoodor mochúr ektris Angelina Jolie soledde macór mazé maijja Bangladecót sófor gorí kemot dukkór rait din haça foredde Ruáingga ókkolor hálot saitó zaibar asé buli Bangladecór Foreign Ministry ofisottu hoiyé. Angelina Jolie UNHCR or hás nomainda hísafe Bormar militari ókkolor jenosaidor zoriya Bangladecór Koksbazaror elakat sáhara luwa foijjé dé Ruáingga ókkolloi dola ói nize kúde hálot saásita goríbo dé buli yó hoiyé. 2017ot Bormar militari ókkole jenosaid gorí lak lak Ruáingga ókkolore Bangladec far gorái dil dé hé thaimot Angelina Jolie kemot sófor goríbar erada zahér goijjíl. Hás gorí Bormar militari ókkole jenosaid solaiyé dé thaimot maiyafuaindóre burai goijjé dé hínor babote híbiye afsus zahér gorí tarálloi dola ói tarár dukkór hálot zanibar kucíc goijjíl dé buli Bangladecór Foreign Ministry ofisottu hé thaimot boyan noma niyolail dé híyanot hoói. Angelina Jolie UNHCR or hás nomainda hísafe Bangladecór Koksbazaror elakat sáhara luwa foijjé dé Ruáinggar kemot sófor goríbo dé híbat maiyafuaindóre Bormar militari ókkole zákkua burai goijjé dé hínor uore hás diyan dibar asé buli yó hoiyé. Bormar zalem militari ókkole Bormar noó de koum ókkolore zulum gorédde híinottú zar koumore te uddár goríbolla átiyar dóijje de dhái ókkol banai Bormar militari ókkolloi zuk zuk dóri larái gorí aiyédde híinor fúañti hás gorí Kachin Army Mogor siyasot dóradde dec bidecót asé de Mogor biznesmen ókkolor modot loi Mog ókkole yó átiyar dóijje de dhái AA re banai Bormar militari ókkolloi mazé mazé larái gorát roiyé. Moge banaiyé dé áñtiyar dóijje dé dhaáiye yar age mazé mazé Bormar militari ókkol loi larái goilleyó gelde Disemboror lóti e foijjonto nuwa gorí Uttor Arkanor Busidong ar dé Rasidong loi dua oinno thoón ókkolot larái soledde híbar zoriya házar házar Mog ókkolottu begór ówa foijjé dé híinor fúañti fúañti elakar Ruháingga ókkolottu yó begór ówa foijjé dé asé. Mog áñtiyar dóijje dé dhaáiya dé Bormar militarir mazé larái soledde híbar zoriya Mog ókkol begór ówa foijjé dé hítararé kanuni torika loi Mogor tonzim ar dé oinno dhaái ókkole hána faní, dabai ocút loi dua oinno modot ókkol gorí zar. Lekin arek dhákottu Ruháingga hodúnottu yó begór ówa foijjé dé ar dé ar hodún farattú niyoli nofari duk fadde hítararé honíkka yó modot gorédde nái buli London buniyadi Burma Human Rights Network or torfóttu hoiyé. Gelde Disemboror lóti Bormar militari ar dé Mog áñtiyar dóijje dé dhaáiyor mazé larái cúru ói baade Arkanor hoekkán thoónot emdad goróiya ókkoloré emdad gorá bon gorí dibolla Arkan hókumotor torfóttu ordar di baade lóti aró manúic bicí dukkót foijjé dé buli yó hoiyé. Larái soledde zagat foijjonto aam maincé duk nofade híyan Bormar hókumotottu hámaka fakka gorá foribó buli BHRN or torfóttu boyannama niyolaiyé dé híyanot BHRN or executive director Kyaw Win e hoiyé. Bormar militari ar dé oinno áñtiyar wala fous ókkole Uttor Arkanoré sairó dhákottu bon gorí félai Ruháingga ókkoloré taráttu mone hoódde héngorí jenosaid goijjíl. Arkanot Bormar militari ókkole Ruháingga ókkoloré keéngorí guli maijjé, haitté, furai diyé dé ar dé oinno zulum ókkol goijjé dé híin zanibólla kucíc gorédde foijjonto Bormar Aung San Suu Kyir hókumote honíkkaré Arkanot zaito nodé dé thaimot Reuters Bormar híssat ham goittó dé Kualung ar dé Kuco Souye Aikkafor hé dhákottu Anguma bái Mongdot farai hálot saásita gorédde thaimot Andangot 10 zon Ruháingga ókkoloré añçú hók di buwá garai militariye guli mari mari félaiyé dé híinor hákikot lot fai híinor kúlasa tahakik gorédde thaimot bout sobut ókkol dola gorí faijjé dé híin fulise tháar fai 2017-or Disemboror 12 tarikká fulise Reuters riportar duní zonoré gereftar gorí félai. Hoyek mac baade Reuters riportar duní zonoré hondilla sail gorí gereftar goijjíl dé híinor hákikotoré fulis Min Nainge adalotot gobá dil dé híyanolla híbaye fulisor torikar baáre ham goijjé ói híbaré ziyol maijjé. Zeçé fulis híbaré jisimi toziya dil dé yó asé. Reuters riportar duní zonoré hondilla sail gorí gereftar goijjíl dé híinor hákikot adalotot boyan dil dé híyanolla ziyol maijjíl dé fulis híba aijja cúkkubar din binná ziyolottú hálasi faiyé buli híbar ukilor torfóttu hoiyé. Bidecór hóbor. 2011-ot Siriyat enkelab uçí baade ISIS uçí accíl dé híinoré hótom goríbolla hoi Amerikaye Siriyat fous ókkol mutayin goijjíl. Ziíne Siriyattu ISIS oré hótom gorí faijjé hoi Amerikar fous ókkol Siriyattu tulí loi zaibou buli gelde macot Amerikar president Donald Trump e elan goijjíl. Héndilla ekí torika loi 2001-ot Talibane Amerikar Twin Tower hámela goijjé hoi Amerikar fous ókkol Afganistanot mutayin gorí gelde 17 bosór foijjonto Amerikar fous ar dé Talibanor mazé larái soledde híinoré hótom gorí Afganistanottu Amerikar fous tulí loi zaibou hoi elan goijjé. US president Donald Trump e Siriyattu edde Afganistanottu Amerikar fous ókkol tulí loi zaibou hoi elan goijjé dé híanoré batil goríbolla gelde háilla Amerikar uoror parliamentot bút goijjé dé híbat 68wá há bút ar dé 23wá ná bút faiyé. Há bút bicí faiyé dé híanor zoriya Amerikar fous ókkol Siriyat edde Afganistanot rakíbar mamela ehón tíagarai lattát héçe fous ókkol rakíbou buli Donald Trump or party Republican or senator Mitch McConnell e riportar ókkolore hoiyé. Hóbor furaibar age aijjar hóboror surkigín aró ek motto sai. Atongwadi Mogor dhai uggúaye Ruáingga ekzonore mara dóra gorí adá forainna goijjé Poktot. Bangladecót sáhara luwa foijjé dé Ruáinggar kemot sófor goríbou Hollywoodor actress Angelina Jolie. Arkanor larái solédde híbar zoriya honó baza nái de Ruáingga faijja ókkolóttu mockil faa forer hoiyé hókkor dhaáiye. Reuters riportar duizonor maamalat gobá diíl de fulis hálasi faiyé ziyólottu. Afganistán adde Siriyattu Amerikar fous ókkol tulí loi zaibar fáisala batil Amerikar Senete. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.